það heldur betur nóg að tala. Mogginn segir greinin frá því, Ásthildur Lóa segir af sér. Íslendingar eins og aðrir held ég elska fátt meira heldur en góða skandala í efstu lögum samfélagsins en þetta í raun og veru mjög dapurlegt mál. Ásthildur Lóa sem ráðherra barnamála á Íslandi hefur sagt af sér embætti eftir mjög athyglisverða flettu sem virðist hafa verið eina viku núna í aðsigi, það að segja það gerist fyrir viku síðan að Kristrún Frostadóttir forsætisráðuneytið fær boð fund, þessar ósk einhvers kjósanda út í bæ sem vill fá að hitta forsætisráðherra og greinir frá því að það sé vegna barnamálaráðherra. Hún óskar eftir trúnaði, það hefur komið fram og hún hefur ítrekkað það, skilst mér á nýjustu fréttum að það hafi verið lofað trúnaði í þessu sambandi. En uppsker fyrir vikið símtöl frá Ásthildi Lóu og marg ítrekkuð símtöl þar sem hún hringir látlaust aftur og aftur í hana og hún svarar ekki, gefur það skýrt í kynna og hún vil ekki tala við hana. En Ásthildur Lóa mætir heim til hennar á útidyra hurðina, bankar þar, örgulega með ráðherrabílinn bara mallandi fyrir utan og það frekt trúnaðarbrot, myndi ég segja. Þú óskar eftir fundi með forsætisráðherra og færð bara ráðherrann sem á að ræða á tröppurnar heim til þín. Þetta svona svipar til þeirra mála sem við munum, Inga Sæland náttúrulega hringdi með frekjugangi í skólastjóra, Borgarholtsskóla var það ekki, vegna skópars sem hafi týnst á barnabarni hennar. Ásthildur Lóa var líka með einhvers konar frekjulegt inngrip inn í viðræður kennarasambandsins við sveitarfélögin í kjara viðræðunum. Nú þetta kemur líka ofan í það að Ásthildur Lóa nýbúin að úthúða íslenskum dómstólum og sagði þar að hún og maðurinn hennar væri fyrir löngu síðan hætt að reikna með nokkru réttlæti frá íslenska dómskerfinu sem var mjög einkennilegt frá ráðherra í ríkisstjórn. Þetta bætist líka við það að Flokkur fólksins hefur átt nokkra svona bommertur í núverandi ríkisstjórn sem hefur starfað í ykkur 2 mánuði, eins og til dæmis það að snúast á punktinum hvað varðar bókun 35 eða snúast á punktinum hvað varðar borgarlínu. Þetta allt búið að vera mjög einkennilegt og alls ekki að gefa eftir sitt helsta loforð til kjósanda, það væri bara algjör grundvöllur fyrir samstarfi. Sem var lágmarksgreiðsla til öryrkja og bótaþega. Þetta allt mjög skrítið og mér kemur ekki óvart ef strákarnir á epicbet.com færi núna að henda í stuðla á veðmálið. Það gerist næst. Lifir þessi ríkisstjórn heilt kjörtímabil. Það nú bara alveg komið tíma á að henda stuðul á það. Þeir ættu líka búa til svona hvað gerir Flokkur fólksins næst og við erum með svona fullt hypothetical situations, skilur. Já, það mætti hafa gaman því. Ég var einmitt að setja veðmál á Gunna Nelson fætiðinn og epicbet.com á hann og ég saknaði þess að geta ekki farið í pólitík og þeir eru örugglega að henda upp einhverju skemmtilegu veðmála þar. En eins og ég segi, þetta dapurlegt mál og manni finnst svona eins og að fjölmiðlar séu margir hverjir ekki að leggja réttar áherslur á þetta. Það auðvitað að tala samræði við dreng sem var 15 ára þegar hún var 22 ára gömul. Það þykir óviðkvæmilegt en reyndar það þannig að samræðisaldur 15 ár og var jafnvel 14 ár þegar þetta var, mér skildist það á fréttum í gær, en að því sögðu auðvitað bent á að það á ekki við þegar að ræða leiðbeinanda eða mannesku sem að gegnir einhvers konar trúnaðarsambandi og Ásthildur Lóa var leiðbeinandi þessa unga drengs þar sem hann kom með brotið bakland inn í sértrúarsöfnuð og þar var Ásthildur Lóa að leiða unglingastarf og sem sagt leiðbeinandi hans þarna. Hvað sértrúarsöfnuður þetta? Er þetta eitthvað bara svona kristin? Trú og líf eða eitthvað sem reyndar ekki skráð trúfélag einu sinni. Það var eitthvað svona bílskúrskirkja í Kópavogi á sínum tíma. Nice. Mjög næs. En það sem að manni þykir samt vera alvarlegast í þessu og það sem fjölmiðlar finnst mér ennþá vera ekki búin að leggja nægilega mikla áherslu á. Það sú staðreynd að barnsfaðir Ásthildar Lóu hefur kvartað undan því að hafa verið tálmaður. Það að segja, barnið fær ekki að umgangast sinn eigin blóðföður vegna þess að Ásthildur Lóa ákvað það sjálf.
og það kemur fram að fyrsta árið þá hann fengið umgangsbarnið, hann hafði verið viðstaddur fæðinguna, hann hafði fengið umgangsbarnið, en það snar breytist þegar Ásthildur Lóa kynnist manninum sínum, hún sem sagt eignast mann og eftir það fær barnsfaðurinn ekki að sjá barnið sitt meir. Ásthildur Lóa greindi sjálf frá því í viðtali í gær að hún hafi fengið allt í einu inn á borð til sín þegar að barnið voru 2 ára gamalt, þá kemur dómsúrskurður að barnsfaðurinn eigi réttilega að fá barnið 2 helgar í mánuði. Þetta hefðbundna helgapappa-system sem að þá var, núna orðið meira svona viku og viku, en þá var algengt að feður fengju börnin aðra hverja helgi. Og hún segir sjálf í viðtali í gær, það kom ekki til greina að ég færi að senda son minn til manns sem hann þekkti ekki. Og þetta þekkti 2 ára drengurinn ekki pappa sinn því að þá hafa hann verið tálmaður í heilt ár þar og undan. Þetta að mínum mati það alvarlegast í þessu. Það að segja að hafna rétti barns að fá að umgangast sinn eigin blóðföður og ofan í það lætur hún drenginn borga meðlag allan tíman í þau 18 ár sem að það lögbundið en á sama tíma fær hann ekki að hitta sitt eigið barn. Hún hefur nefnt það á mörgum stöðum að hún sé ekki sama manneskjan og hún var þegar hún var 22 ára gömul en þá gleymir hún alveg að taka það fram að hún lét hann borga meðlög og tálmaði næstu 18 ára eftir eða allt þar til að hún sjálf fertug. Og þar þykir mér stóra brotið liggja. Sko, mér finnst svo crazy að þú getur tálmað á sama tíma að þú getur heimta meðlög. Ég bara, þú veist, auðvitað bara tálma eitt og sér crazy, en the audacity að heimta meðlög líka bara, þetta ílska. Og það kemur alveg skýrt fram að það var vilji hjá, sko, hún búin að senda fyrir þessu yfirlýsingu núna þar sem hún svona sakar barnsfaðurinn fálæti og hann hafi ekki sýnt neitt áhuga að vera með barninu og svo framvegis, en það kemur samt, þú getur lesið á milli línana, hann mætir hérna þegar á 3 ára afmælinu mætir hann með gjöf. Hún hafnar því að hann fá að hitta drenginn með gjöfuna þá og segir að þetta var eina skipti sem hann gaf hann gjöf, þetta var hann búin að reyna það þarna og það tekið af honum. Það kemur líka fram að hann hafi nokkur sinnum reynt að fá þennan umgengnisrétt og eins og hún segir sjálf á einum tímapunkti fær hann dómsúrskurð að hann eigi að hafa barnið 2 helgar í mánuði. Hún hafnar því bara algjörlega af því að, og það mjög algengt því miður, því að fólk, margir hverjir margt heldur að tálmunaróbeldi sé bara hreinlega ekki til en það augljóst að hún hefur í þessu tilfelli vegna þess að hún var komið með nýjan mann sjálf þá hugst það nýji maðurinn minn á að vera faðir barnsins, skýtt með rétt barnsins til að þekkja sinn eigin blóðföður, mér líður betur með það að nýji maðurinn minn verði pabbi barnsins, það veitir mér sjálfur í meira öryggi, aftur skýtt með rétt barnsins til að þekkja sinn blóðföður. Þetta tálmunaróbeldið sem að einhverjir hafa verið að reyna að vekja athygli á með veikum mætti á undanförnum árum hér á Íslandi og þetta finnst mér vera stóra málið í þessum skandal og það líka kaldhæðnislegt að flokkur fólksins hefur einmitt á Alþingi Íslendinga talað mikið gegn tálmunaróbeldi og hann fær hrós fyrir það og Inga Sæland hefur sagt upp í ræðustóla að það eigi að refsa fyrir tálmunaróbeldi en samt sem áður ætlar Ásthildur Lóa þó hún hafi sagt af sér ráðherraembætti hún talar mikið þannig að þetta sé mikil synd því að hún hafi brunnið svo mikið fyrir málefnum barna og svona lætur eins og það sé mjög sorglegt að hún fá ekki að sinna málefnum barna áfram og barnamálaráðuneytið verði þar af góðum starfskröftum hennar og henni finnst þetta vera ósanngjarnt, henni finnst þetta vera fjölmiðlum að kenna, hún segir að fjölmiðla umhverfið sé þannig að henni sé ekki stætt áfram sem ráðherra. Þannig að hún mikið að benda á aðra og hún nú reyndar komin nýjasta tilkynningin frá hann í morgun þess eðlis að þar sakar hún allt í einu barnsföður sinum að vera eldihrelli það að segja á þessum tíma þegar hann var 15 ára og hún 22 ára og þá hefði hún bara bugast undan eldihrellis ofsóknum hans og þannig hafi þau endað saman í rúminu. Þetta er auðvitað Ímyndaður þetta væri kynjaskipt sko. Já, við þurfum ekki einu svona að fara út í það. Vá, sko.
Já, ég er svona, mann er svolítið brugðið að sko allar þessar fréttir sem maður er að lesa og jafnvel kommentakefrin og svona, það er svona óbúslega lítil, það er þó einhverjir sem að minnast á þetta en það er einhvern veginn eins og fólk gerir sér ekki grein fyrir þessum ljótu brotum sem að verða þegar að barni er meinað að umgangast sinn eigin blóðföður og kynnast honum. Það er svo ljótt og það er svo gróft. Þetta er búið að þá sko, vegna þess að þessu er hafnað svona í upphafi og fyrstu árunum þá skemmir þetta heila manns ævi í raun og veru og þetta er alveg á síðustu sort. Ég held sko, því að við erum að taka þennan þátt upp klukkan 10 á föstudagsmorgni, ég held að það er mikið eftir að gerast í dag. Mér kæmi ekki á óvart, sko, það er síðan líka, þetta er mjög loðið allt saman með trúnaðarbrestinn og lekan. Þau hafa reynt að bera þetta af sér að það hef ekki verið neitt trúnaðarleki en manni finnst eins og þarna séu einhver svona ósögð mál sem að eftir að koma fram og auðvitað á þessi kona sem að óska eftir trúnaðinum kannski eftir að tjá sig betur og svo auðvitað barsfæðurinn þessar ásakanir sem koma nú fram í nýjustu yfirlýsingu Ásthildar Lóu. Eins og ég sagði, sko ríkisstjórnin sjálf, hún hangir í raun og veru á bláþræði vegna þessa máls og Kristrún Frostadóttir, það er ekki alveg ljóst sko hvernig er þetta réttlæta það að sko í raun og veru sjáum við að þetta mál hefði í raun og veru verið bara sópað undir teppi ef að fjölmiðlar hefði ekki farið í málið í gær af því að það var búið að ákveða það að þess að þetta ekki að hitta þessa konu einu sinni og það var ekkert verið að fara neitt betur í þetta mál innan ríkisstjórnarinnar þangað til að fjölmiðlar fara á stað. Heyrir þá þessi kona þá í fjölmiðlum bara, veist, hún er ekki að fá neitt eða veist, ég skil ekki hvernig það er ekki alveg ljóst hvernig þetta en hún sagði víst við Ásthildu Lóu að hún hefði orðið fyrir vonbrigðum með viðbrögð forsætisráðuneytisins og hún yrði þá að leita annarra leiða en þú veist, ímyndar að hún hefði verið að koma að tala til dæmis svona Daða ráðherra, skilurðu og segja þessa sögu, það hefði sko það hefði verið allt annað på teiningnum. Það var rekinn bara. Já, algjörlega. Og við hefum klálega eftir að sjá þetta mál held ég sko vinda upp á sig. Þess er ekki lokið bara með því að Ásthildur segja á sér ráðherraembætti og halda áfram að starfa á þingi. Það eru grófari brot í þessu heldur en svona hefur verið varpað ljósi á þar að segja eins og ég segi með þetta tálmunarofbeldi. Þegar að það verður kannað betur og fólk fyrir átt að sjá hvað það þýðir. Það er náttúrulega það er lang versta í þessu. Ég er með góða lausn á þessu. Bankin sem hún telur að skuldi þessi pening. Já. Borgi görnum tilbaka bara þann pening. Já, ég sá einhverstaðar í gær að það sem hún hefur fengið greitt í meðlagsgreiðslur frá þessum unga manni jafngildi 20% af verði húsins sem það er bara svoleiðis. Algjörlega. Og ég heyri líka í útvarpinu einhvern að tala sko þegar hann var 16-17 ára í unglingavinnunni fekk hann sko 23.000 krónur fyrir allt sumarið í unglingavinnunni. Það fór allt í meðlög. Já, þú sér það, allt og rúmlega það. Þarna er faðir beittur fjárhagslegu ofbeldi í 18 ár. Það er þetta bara ofbeldi að þurfa að greiða meðlög með barnið sem þú fær ekki einu svona hitta. Já, algjörlega. Það segir sig sjálft. Það skal taka það fram að Ásthildur segir að þegar að dómsúrskurðurinn kom upp á að hann ætti að fá barnið 2 helgar í mánuði, hún þverneitaði því að þá hafi verið komið á var ákveðið að hann fengi að hitta barnið einu sinni í mánuði í 2 klukkutíma sem er samanlagt heill sólarhringur á einu ári. Wow. Hann hafi gert þetta fyrstu árin en eðlilega, þú veist, þetta eru algjörlega, og þá höfðu að koma og hitta barn sem þekkiði ekki neitt. Þetta er mjög niðurdrepandi og svona sálardrepandi sem faðir að þurfa að hitta son sinn í þessum aðstæðum, það er að segja með það er barsmóðurinn og eiginmaðurinn þar á staðinum. Það er engin kostur á einhverjum eðlilegum tengslum og samskiptum milli drengs og föðurs í þessu fyrirkomulagi sem verður til þess að upp úr slitnar algjörlega og þessi drengur þekkir ekki föður sinn og elst upp við það.
Það líka, múið sérðinn á síðu Alþingis og það sem í ævi ágrippi Ásthildar Lóu, þar eru synir sko bara feðraðir af núverandi manni hennar sko, sem mjög skrítið í ljósi þess að þú ert með annan mann að greiða meðlag allan tíman. Þetta hreint út sagt ótrúlegt mál og svakaleg bomba sem kemur fram bara klukkan 6 í gærkvöldi og það ég hef nú verið að tala fyrir því að 10 kvöldfréttatími RÚV klukkan 10 megi alveg missa sín. Þetta er mjög dýr rekstrarliður hjá Ríkisútvarpinu en í gærkvöldi kom þetta sér nú ágætlega. Þeir voru með fólk á link út í bæ og mikil útsending klukkan 10. En þetta er svakalegt alveg hreint og við ætlum að fara aðeins meira í þetta í fyrirsögnunum eftir en við höfum eftir að sjá. Ég held að það eftir að gerjast mikið þetta mál núna bara á næstu klukkutímum og það eftir að koma fleiri fréttir af þessu. Kæru vinir, takk fyrir að horfa á stutt brot úr Harmageddon. Við minnum á, það kostar ekkert að brosa og það kostar heldur ekkert að subscribe hérna á YouTube-brásun okkar. En ef þú vilt sjá þáttinn í fullri lengd þá ferðu á broadcast.is og nærðir í áskrift. Takk fyrir.